Kukubui twiphang juda naikolphang tai samung tangnairogni saktharwi chaitokmungni bagwino hamkrai yapri sewi haste ni State Electricity Corporation Limited Bharat haphang ni chwng pherang tangbedek ni saklaijak rating rwgwi TSECL 22 rating tai B grade mankha 2021 bisio 39 rating tai C grade tongmani. Kukubui ni samung raya tui kotor saktharmungni bising tui hamkrai ni lama o shukangai tongo Tripura State Electricity Corporation Limited eba TSECL MD engai debasi sorkar barjana harmai yak ulni simino bini twiphang kaham te company ni samung tangnai te naikolphang rokni kotor saktharmung baino hamsa rwgwi ha kotoni chwng pherang ni bechebo baithangni sinimung rwgwi tongo TSECL Bharat haphang ni chwng pherang tangbedeko salkisa swkangno bisisani rating manma abuni kotor furimung manui mankha hakotoni juda haphang te haphang engya rokni bisingo chwng pherang company te limited motha rokno tui chwng pherang tangkhor 2022 bisini August tal jorao amjogui nai wngkhari bwtang saklairiwo arwo TSECL ni rating mankha neichine tei grade wngkha B aboni bechebo ha kotoni sinijak mungganang chwng pherang tangkhor rokno uklogo khiklai rekha TSECL khursai saimano 2021 bisio saklaijak rating rwgwi TSECL ni rating wngkha 39 tei grade hngkai C tongmani ayang bwkhago naikhai bisisani bisingono chwng pherang tangbedek ni hamkrai wngkha hwnui sana klaio Tripura State Electricity Limited ni abotui wngkhari kaham wngma bai company ni joto becheb ni samung tangnai tei naikolphang rokno kha kaham tei hambaya yapri Tripura Electricity Regulation Commission ni chairman Radhakrishna Devraj. Bureau report Kokkorang.